Voilà, là je fais mon collage. Je mets de la colle sur le tambour. En plastique là. Voilà. Je vais mettre sur les deux côtés. Voilà. Du côté là, bientôt fini. Voilà. Hop. On va voir la machine à laver et à travailler après. Hein. Espérons qu'il va pas avoir de fuite. Normalement non. Espérons bien. Hein. La vache, on voit bien que ça colle. Oh la vache. C'est bien les pantalons. Hein. La patronne après, il va gueuler. Voilà. Et allez, on va. On est là maintenant. On décolle de deux côtés. Coller bien tout ça. Voilà, j'ai mis la colle.